slide. Ayan na. Bawal yan, oy. Mamaya. Anong video? Bea, lika dali. Bea, hi ka dun, oh, hi. Video yan, sungi. Ayun, oh. Hi. Okay na, okay rin, oh. Nandito. Ano, bayaran mo na lang, ha? Sabi mo ay tita. Sabi mo ay tita Alma. Hi, tita Alma. Hi, tita Alma. Hi daw. Hi daw. Sasandi, go tita. Kamusta mo si ano? Kamusta mo si Jack Jack? Hi Jack. Kamusta na si Jack Jack? Kamusta na si Jack Jack? Hi Jack Jack. Aray ko. Tita Alma, kamusta na si Jack Jack? Miss na namin kayo. Ito din na yan, yung mga tropa ni Jack Jack. Ito na, yung mga kabats. Jack Jack. Saan Jack Jack? Kaway, kaway ka. Saan kaway ka? Si Jack Jack, maliit pa. Hi, ay loko. Hey Jack. Bawawi! SpongeBob! Tawag mo SpongeBob! SpongeBob! Okay ko lang. SpongeBob! Hi ka siya. SpongeBob! Hi! Yun o, may extra o. Para na Away mo matagal, yung matagal na away. Matagal. Flying kiss. Flying kiss mo. Hindi nguso. Flying kiss. Dito na kami. Kwento mo na. Kami nalulunod o. SpongeBob! Tawag mo yung SpongeBob! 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 SpongeBob. SpongeBob! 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 Hi mo siya to. Tita Alma, hi Tita Alma. Hi. Kamusta na si Jack? Sabihin lang. Kamusta? Hi Jack Jack. Hi Jack Jack. Ano ka dito? Sarap. I miss you. Meron niya dito. Saan? Doon. Sa gilid. Papatay mo na. Ano ba? Live ba yan? Ito pa, oh. Via satellite po. Si Tito Kulot, oh. Hi. Ayun, ay ba no? Ayun, oh. Hi. Hindi na ulit. nakita mo? Tama na. Buti nga dyan sa lahi. Dito ko lahi. Ayun o. Ang iinom mo. Tita Lola, ako na yan! Dito baby ko. Hindi ba baby ko? Baby Vincent o. Dito. Ang dali! Bella, dito ka. Hi, Jack. Pag si Jack Jack. Jack Jack. Dito din si Jack Jack. Ako na! Jack Jack. Jack! Ikaw ang pat ni Jack Jack. Pat ni Kuya. Baboy mo kuya. Ikaw ang pat ni Jack Jack. Hello, hello. Uy! Bye-bye! Jack Jack. Dapat pala biyahin natin yung bata lang natin. Baby pool lang. Baby pool lang. Jaja. Ano na ka ba? Ano mo ito? Ilagay mo baby na no? Wala na. Anong nanay? Tatay lang. Oh. Oh, sige na, ayun na. Gusto mo ba? Oh, ayun na. Oh, yun, Lola. Ayun mo. Tita. Ayun mo. Hi! Oh, basog na din. Hi, gawin na din. Hi! Hello! Dali mo akin na. Akin na. Nanginginig po. May sila yun, nakasakay yung sorbet. Kuya, si Vincent. Lock mo yung video. Haba oh. Ano na? Bakit din yung message? Haba.
Pidutin mo sa baba. Pula. Bye-bye. Pula. Ikaw? Papa na tayo kain. Ikaw na, lubog. Pwede ka na. Pwede.